كم ان شاء الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا في هذا الفيديو. اليوم ان شاء الله غادي نكملوا تصحيح ديال المباريات ديال معاهد التمريض اللي كنا بدينا المره اللي فاتت. دونك ها هما الشعاب اللي غنصحح اليوم، ها مكتوبين عندكم هنايا ما كتشوفوا. وبالنسبه للناس اللي كيقولوا لي راه ما كيبانش لينا مزيان، انا التصاور عندي بحال هكا، يعني هما اصلا ناقصين كاليتي، وانا كنحاول انني نقرا لي كيسيون لي ريبونس باش هكا تنتبهوا معايا مزيان. دونك السؤال الاول قال لك كوشي لا و لي بون ريبونس، يعني هنا من حقك تختار جواب واحد ولا اكثر، ولكن في غالبيه الاحيان كيكون غير جواب واحد. دونك سؤال 41 كيقول كيل بروبوزيسيون بيرمي دو كومبليتي كوريكتومون لو بروفيرب سويفون. دونك هنا عطينا واحد البروفيرب بحال حكمه، وحنا خصنا نختاروا الجواب الصحيح اللي غيكمل لينا هذه الحكمه. دونك عطينا فراغ اي لا مواتي دو لا سانتي، شي حاجه اللي هي لا مواتي دو لا سانتي، يعني النصف ديال الصحه. واش لا بون مين اي لا مواتي دو لا سانتي، لا بروبرتي اي لا مواتي دو لا سانتي، لا ريشيس ولا لا موديراسيون. هنايا لا بون ريبونس هي بي، كنقولوا لا بروبرتي النظافه اي لا مواتي دو لا سانتي، هي نصف الصحه. شوازيسي لو سينونيم دو مو تمبيرونس. تمبيرونس كتعني الاعتدال. دونك سينونيم ديالو واش هو صبريتي ولا لا جوا ولا لا نيتوتي ولا لا مالادي. لا بون ريبونس هنايا هي ا. تقدروا تقلبوا في جوجل باش هكا في هذا النوع من الاسئله تقدروا هكا باش تعرفوا الاجوبه ديالهم، تقلبوا في جوجل كيكونوا لي سينونيم بزاف. شوازيسي لو سينونيم دو مو اكسيوم. دونك هنا عطينا لو مو اكسيوم وعطينا 4 شوا خصنا نقلبوا فيهم، فينا هو لو سينونيم ديال اكسيوم. واش اكس ولا ابستراكسيون ولا ديسيمولاسيون ولا شنو عطينا هنايا ولا لوغ. هنا لا بون ريبونس هي بي، يعني ابستراكسيون هي سينونيم ديال لو مو اكسيون. شوازيسي لو سينونيم دو مو ليزيير. هنايا ليزيير هنايا عطينا لو او بيان لي، يعني هنا ممكن تختار جوج ديال لي شوا. ليزيير كتعني الحدود. دونك مثلا شي واحد كيكون مثلا عايش في المغرب وميم طون كيمشي لفرنسا، ولا عاش نص ديال حياته في المغرب ومشى كمل نص ديال حياته في فرنسا، كان يقدر يقول لك مثلا جو سوي على ليزيير دو دو بيي، انا يعني عايش في جوج ديال الدول. هذا غير بلاغيا زعما. دونك هنايا لو سينونيم ديال لو مو ليزيير هو فرونتيير وكذلك بوردور. هنايا عندنا جوج لي بوردور ولي فرونتيير، دونك جوج ا و بي. Choisissez la phrase dans laquelle le mot ou le groupe de mots souligné présente une erreur. On a atteint les mots composés ou les non composés. Les non composés ont une règle de l'accord. Mais quand je dis qu'on dit l'accord, أول حاجة كنشوفو هو داك لو نون كومبوزي مناش مكون. إلا كان مكون من أن نون بلس أن أدجيكتيف، ولا أن نون بلس أن نون، ولا أن أدجيكتيف بلس أن أدجيكتيف، كندير لاكوغ بشكل عادي، كنزيد الأس والأو دو الفيمينا. ولكن إلا كان أن نون كومبوزي فيه مثلا أدفيرب ولا فيه بريبوزيسيون، ما كنديرش ليهم لاكوغ. الأدفيرب والبريبوزيسيون ولي فيرب ما كنديروش ليهم لاكوغ. مثلا نقدر نلقى واحد لو نون كومبوزي فيه أن فيرب وفيه بلس ان نون مثلا، غندير لاكور لو نون و لو فيرب غادي لو فيرب غنخليه كيف ما هو، ما غاديش نقيس، حيتاش لي فيرب ما كيديروش لاكور بيان سور، كيديروا لاكور مع لي برونون بيرسونيل سوجي. مثلا لقيت واحد لو نون مكون من نون كومبوزي فيه ان نون بلس بريبوزيسيون بلس ان اوتر نون، ديك البريبوزيسيون ما غاديش نقيسها، و لو نون اللي كيكون تابع للبريبوزيسيون حتى هو ما كندير ليش لاكور. هذه حاله خاصه، بحال مثلا بوم دو تير. هنايا عندنا بوم دو تير فيه لو نون بوم، وعندنا دو بريبوزيسيون، عندنا تير اللي هي لو نون. بوم غندير لها الاس البلوريال، ودو ما غاديش نقيسها، وتير حتى هي ما غاديش نقيسها حيت جات ورا لا بريبوزيسيون، صافي بوم دو تير. دونك لي نون كومبوزي اللي كيكون فيهم بريبوزيسيون وتابعها ان نون واحد اخر، داك لو نون ما كنديرش ليه لاكور، ودو حتى هي ما كنقيسهاش. لي بريبوزيسيون بصفه عامه بحال مثلا ان اركونسييل، ديك اون ما غاديش نقيسها باسكو سي اون بريبوزيسيون حتى سيل حتى هي دي اركونسييل، صافي. الا كان عندي ان نون بلس نون كندير لاكور، ان نون بلس ادجيكتيف كندير لهم لاكور، ادفيرب بلس نون ادفيرب ما كنقيسوش و لو نون كندير ليه لاكور، صافي. دونك لادفيرب بريبوزيسيون و لو فيرب ما كنقيسوهمش. دابا عاد غادي نشوفوا لي هادو لي نون كومبوزي اللي عطينا هنايا. لي شوف سوري، هنايا شوف سوري، شوف سي ان ادجيكتيف، سوري سي ان نون، دونك دايرين ليهم لاكور سي نورمال، دونك هادي صحيحه.
du rouge-gorge. هنا عندنا un nom plus adjectif. Rouge-gorge هو واحد الطائر عنده la gorge ديالو حمرا. داكشي علاش كنسميوه rouge-gorge. Donc هنا هي l'espérance de vie du rouge-gorge في singulier. Donc ما درناش لا خلينا كيف ما هي صحيحه. Il défend son territoire ardemment contre toute forme d'intrusion. هنايا حتى هي هذيك توت ما غاديش نقيسوها صحيحه زعما ديري لها لاكور توت فورم دونك صحيحه هاد لافراز هادي غنشوفو هاد لافراز دي دي ليسي باسي الى لاحظتوا هنايا عندنا لو فيرب ليسي وعندنا لو فيرب باسي وقلنا ملي كيكون عندنا ان كومبوزي فيه دو فيرب ولا فيه ان فيرب لو فيرب ما كنقيسوهش ما كنديروش ليه لاكور هنا عندنا دو فيرب عندنا ليسي باسي لو فيرب ليسي ولو فيرب باسي دونك نورمالمون ما غيديروش لاكور ولكن هما زادوا لينا اس باسي شوز كي ني با زعما كي ني با كوريكت دونك هنايا هذا هو الجواب الخطا او هذه هي او هذا هو لو نون كومبوزي اللي مكتوب بطريقه غلطه لانه ما خاصش يكون عندنا اس باسكو هنايا لو نون كومبوزي فيه ان فيرب ولا فيه دو فيرب لي هما لي فيرب لو فيرب ليسي و لو فيرب باسي دونك دي ليسي باسي باسي ما غاديش تاخد اس صافي اون تيتي دوني او زومبلويي او ديبي دو لا سيمين نتمنى تكونوا فهمتوا هذه القاعده هذه شويه كدوخ ولكن غوسو مودو هذا هو هذه هي لا ريغل. Alors choisissez la phrase qui comporte une erreur de syntaxe. هنا غادي نختاروا la phrase اللي فيها une erreur de syntaxe. Vous restez simplement allongé et eux ils vous font une anesthésie locale donc vous ne sentez absolument rien. هادي ما فيها حتى شي حاجه غلطه. Cette pharmacie fournit les médicaments que vous aurez besoin pour votre traitement. Alors هاد الجمله هادي الا لاحظتوا عندنا vous aurez besoin. Mais quand on dit j'ai besoin de quelque chose, par exemple, j'ai besoin d'un traitement. Quand on dit j'ai besoin de. Hadik de, mli kan brin qlb la phrase, kan brin redha une phrase fait à la principale ou fait à la subordonnée, par exemple, le traitement j'ai besoin, mais radish ngoul le traitement que j'ai besoin. Le traitement dont j'ai besoin, D-O-N-T, dont j'ai besoin. Ça fait, dit ma dik de, que tu l'es dans. Avoir besoin de quelque chose, hadik de, katarja dans, la phrase li katkoun fait principale plus la subordonnée. Donc, naïm radish ndiro dak le pronom relatif que, machi hadi ya blasso, randirof blasso dans. Ça fait, donc cette pharmacie fournit les médicaments dont vous aurez besoin pour votre traitement. Vous vous fiez toujours à ce médecin pour que vos malaises soient estompés. Il a invité tous des amis pour fêter sa réussite. Donc, la phrase a dit ça. Donc, jumla il fait une erreur de syntaxe. Il y a B. Choisissez la phrase qui comporte une erreur de ponctuation. La ponctuation, elle est très importante. Leïla jouait au tennis, virgule. Son frère préférait le basketball, point. C'est ça. Nadia, virgule, a dit bhal la kangolo, c'est une mise en relief. Nadia, virgule, ou kankamlo la phrase. Épuisée par cette première journée de travail, virgule, s'est rapidement endormie. Naya normalement, on dit le E, mais bon, talbin, je m'en ai une erreur d'orthographe, mais talbin maintenant, une erreur de ponctuation. Donc, naya, tu as la phrase à dire ça. Je vais vous expliquer la formule chimique de l'acide carbonique, virgule, dit le professeur. Point. Alors, à la phrase, elle dit normalement, fait un discours direct. On a un verbe introducteur, là où le verbe dire, dit le professeur. Normalement, on a un discours direct, on a les guillemets, ou on a un. Ça fait. Donc, je vais vous expliquer la formule chimique de l'acide carbonique, à la phrase, elle dit que c'est entre guillemets. Ou les guillemets, mais donc elle dit fera une erreur de ponctuation. Donc elle dit le jumla li fera khata fa'alamat tarqim. Arrivé au bord de la falaise, virgule, il s'écria, deux points, mon Dieu, je suis perdu, point d'exclamation, guillemets, point. Donc elle a la phrase, elle dit tiaïa sahiha. Tiaïa fait un discours direct. Le discours direct, ils ont bien respecté la ponctuation. Par contre, la phrase l'iqbel madarouche la ponctuation comme il faut. Donc la phrase C, il fait une erreur de ponctuation. Les marqueurs de relation sont wesh des mots représentant ou remplaçant un nom,
des adverbes, des prépositions et des conjonctions qui ont une fonction syntaxique, des mots susceptibles d'accompagner un substantif avec lequel ils s'accordent en genre et en nombre, des mots invariables ajoutant une détermination à un verbe. Les marqueurs de relation français, ma chérie, le français, حتى في لي لونغ الاخرين, هما الكلمات اللي كيعاونونا باش اننا نربطو ما بين الجمل, سواء في لو طون ولا في لا كوز ولا في لو بوت ولا في لو ليو. دونك هادو كنسميهم دي ماركور دو ريلاسيون اللي كيعاونونا على التنظيم ديال النص, لورغانيزاسيون تيكستويل, باش التكست كيكون عنده واحد النظام, كيكون عنده واحد, كتكون عنده واحد لا كرونولوجي صافي. وهاد لي ماركور دو ريلاسيون سو سون دي ادفيرب, دي بريبوزيسيون, دي كونجونكسيون كي اون اون فونكسيون سينتاكسيك. دونك هنايا لا ديفينيسيون ديال لي ماركور دو ريلاسيون هي ب. Que signifie le suffixe ar dans le mot vantard? Alors had ar, had le suffixe had qui jif l'akhir ديال les mots, شنو كيعني؟ هو عنده un sens péjoratif. Donc نتوما دابا عرفتوا الجواب شنو هو, هو الجواب دي. نشرحوا vantard باش تعرفوا علاش كيكون عنده un sens péjoratif. Vantard كتقال لشي واحد vantard, d'ailleurs j'aime le verbe se vanter. شي واحد اللي كيمدح راسو بزاف, شي واحد اللي فيه التخايل وفيه فيه هكا كيتباهي براسو ايتترا. دونك ان فونتار سي كيلكان اللي كي فوالا كيمدح راسو بلا قياس, عاجبو راسو. دونك هاد اغ هذا سي ان سوفيكس كي ا ان سونس بيجوراتيف صافي. دونك هنايا لا بون ريبونس هي دي. كنقولوا مثلا كيلكان كي بافار, بافار يعني كيهضر بزاف. دونك هذيك اغ جات باش تبين لنا بانه راه داك السيد راه ديك لاكسيون كيديرها بطريقه خايبه. بافار, فونتار, شوفار. شوفار كتقال على شي واحد ما كيعرفش يسوق, كنقولوا نورمالمون شوفور, ولكن كي شي واحد ما كيعرفش يسوق كنديروا شوفار. دونك اغ سي ان سونس, سي ان سوفيكس كي ا ان سونس بيجوراتيف. Que signifie le préfixe dit dans le mot diagonal, واش deux négations antérieures ou la opposée? Le sens ديال le préfixe dit هو de, يعني شي حاجه double. Donc la bonne réponse il y a A. Que signifie le suffixe ible dans le mot visible? واش caractère, capacité de susciter l'action, capacité de subir l'action ou la agent de l'action. Visible, شنو كتعني visible? Visible c'est quelque chose ou bien نقول quelque chose qui peut être vu, اللي نقدروا نشوفوها, تقدر تخدع l'action ديال شوف, qu'on peut voir avec l'œil, à l'œil nu. Ça fait, شي حاجة اللي نقدروا نشوفوها بالعين المجردة. Donc visible كتقول على شي حاجة اللي قابلة أننا نشوفوها. Ça fait, donc c'est la capacité de subir l'action, هو le sens ولا هي la signification ديال le suffixe ible, كنديروا على شي حاجة اللي قابلة أنها تخدع الواحد l'action. Ça fait, donc la bonne réponse هنايا هي C. Que signifie le mot bancal? Wesh, une personne dont les jambes sont torses, d'inégale longueur, appareil qui amplifie un signal électrique, se dit d'un raisonnement peu fiable, dispositif qui sert à stabiliser. Alors, bancal, elle a une personne li arja. Une personne boiteuse. D'ailleurs, si on y dit là, il y a les jambes di ala, mais on ne peut. Donc, la bonne réponse, il y a A, c'est une personne dont les jambes sont torses d'inégale longueur. Alors la question qui suit, que signifie le mot élogieuse? Élogieuse, c'est un adjectif, j'ai aimé le nom éloge, le madh. Donc que signifie le mot élogieuse? C'est un terme employé pour qualifier une personne qui assemble les différentes pièces d'une machine, ou bien un terme employé pour qualifier une personne qui prononce un discours vantant les qualités et les mérites de quelqu'un, terme employé pour qualifier une personne qui effectue le montage d'un film, ou bien terme employé pour qualifier une personne qui bluffe. Alors on a la bonne réponse, Shnaya Hiya B. Kangolo, une personne élogieuse, c'est un terme employé pour qualifier une personne qui prononce un discours vantant les qualités et les mérites de quelqu'un. Il y a des choses qui sont
ديال شي شخص اخر يعني كتمدحو ايلوجيوز اون بيرسون ايلوجيوز كنقولوا باغ اكزومبل اون بيرسون كي في ليلوج ديل ميم كتمدح راسها براسها صافي دونك ايلوجيوز يعني كتمدح دونك هنا لا بون ريبونس هي بي alors que signifie l'expression être aux abois être aux abois انا نشرح لكم هنا غنعطيكم واحد ليكزامبل جو بونس كنت ديجا عطيتو في لي فيديو اللي قبل مثلا ملي كتكون واحد الفريسه كيكونوا مثلا الكلاب ديال الصيد كيصيدوا وملي كيتجمعوا عليها كاملين صافي ما كيبقى عندها ما دير ديك الفريسه ملي كيتجمعوا عليها كاملين يعني كيكون محتم عليها ديك الساعه الموت يعني ما بقاش عندها الاختيار انها واش تهرب ولا تبقى ولا شي حاجه ما بقاش عندها الاختيار دونك اتر اوز ابوا اون بيرسون كي اوز ابوا يعني اون بيرسون اللي ما بقاش عندها الاختيار صافي بحال لا كنقولوا وصلت لا فان ديالها Donc, la bonne réponse c'est C, ne plus avoir le choix. Je suis aux abois, يعني ما بقاش عندي الاختيار وليت مجبره انني ندير واحد الحاجه بالرغم مني. Donc, هنايا C هي la bonne réponse. Que signifie l'expression envoyer quelqu'un sur les roses? Envoyer quelqu'un sur les roses, c'est-à-dire c'est se débarrasser de quelqu'un, كتخلص من شي واحد. كنقولوا بالدارجه كتصدروا. Donc, هنايا la bonne réponse هي B. Se débarrasser de quelqu'un de façon expéditive. Donc, à dire la bonne réponse, il y a B. Choisissez la règle correcte. Le présent du subjonctif sert à exprimer un ordre, un conseil ou une interdiction. Ralta, à dire l'impératif, c'est le temps ou bien c'est le mode qui sert à exprimer un ordre, un conseil ou une interdiction. Le présent du subjonctif pardon, est formé avec le radical du futur et les terminaisons de l'imparfait. Ralta, parce que le conditionnel présent. Le présent du subjonctif sert à exprimer une nécessité, un doute ou une volonté. C'est la bonne réponse. Donc la bonne réponse, c'est l'objectif, le présent, le subjonctif. Au présent du subjonctif, beaucoup de verbes ont des particularités et leur radical est souvent modifié. Non, donc là la bonne réponse il y a C. En français, combien de modes verbaux personnels sont employés? En français, il y a 7 les modes. Il y a des modes personnels ou des modes impersonnels. Les modes personnels sont les modes qui concernent les verbes, mais les pronoms personnels sujet. Il y a des modes je, tu, il, elle, nous, vous, il, elle, avec S. Les modes impersonnels sont les modes qui concernent le pronom personnel sujet, qui concernent le verbe bouhdo. Ça fait. Donc, les modes personnels, il y en a pas, qui sont l'indicatif, qui sont le subjonctif, le conditionnel, ou. L'infinitif, oui. Pardon, monsieur l'infinitif, l'impératif. Donc, la bonne réponse est B. Les modes impersonnels, les homas, le participe, le gérondif ou l'infinitif. Donc, la question de Tmeniochomsin en français, combien de modes verbaux impersonnels sont employés? La bonne réponse est A. Il y a 3 modes impersonnels en français. Alors, Naya, les verbes attributifs sont ceux qui se construisent avec le pronom impersonnel, des verbes qui sont utilisés avec des compléments directs ou indirects, des verbes qui expriment une manière d'être, une caractéristique du sujet, le verbe être et les verbes du même type. Alors, Naya, les verbes attributifs, Roma, les verbes les qui connaissent un attribut de sujet. Attribut de sujet, yani adjectif, consommé ou attribut de sujet. Alors, naya qui fait magoutli comme les verbes attributifs, pardon, ou les verbes li bhal matalan, les gens ou bien la famille semblent très heureuses. Matalan dak semble, le verbe sembler, c'est un verbe attributif. Ou heureuse, ou l'attribut du sujet. Ça fait. Donc, les verbes attributifs, on met le verbe être et les verbes du même type, être, paraître, sembler, demeurer, rester, devenir. Donc, les verbes attributifs,
Ou, حتى la réponse C, حتى هي صحيحة, ce sont des verbes qui expriment une manière d'être, واحد الصفة, واحد الحالة, une caractéristique de sujet, واحد الصفة ديال الفاعل. La question 60, quelle est la bonne conjugaison du verbe abrégé à la première personne du singulier du conditionnel passé, la deuxième forme. Naya, le conditionnel passé qui connaît deux formes, qui a la forme l'oulanie et l'adia, ou qui a la forme tania. Il y a un bouf sur Google, qui a dit que les deux formes du conditionnel passé auraient été l'oulie comme tariqa pour que tu saches fouha. سهلة بزاف ولكن هنايا ما عرفتش شنو المشكل هنا واش غالطين ولا سي اكسبري عاطينكم في السؤال ابريجي وفي لي ريبونس عاطينكم لو فيرب ابرياجير غادي نعتبروا انهم عطاوكم في السؤال لو فيرب ابرياجير وغادي نجاوبوا على اساس راه لو فيرب ابرياجير اللي طالبين منه سينو الا كانوا طالبين ابريجي وعاطين هاد لي شو راه حتى واحد فيهم ما صحيح حيث هما عطينا ابغيجي فيرب ديال دوزيام ديال بروميي غروب وعطينا ابغياجير في لي شو سينو نعطيو الجواب ديال لو فيرب ابغياجير لا بون ريبونس هنايا هي جوس ابغياجي هادي هي لا بون ريبونس هذا هو لو كونديسيونيل باسي في لا دوزيام فورم ديالو صافي دونك سي هي لا بون ريبونس بالنسبه لو فيرب ابغياجير ابغياجي عنده تصريف اخر هنايا طالبين منا قبل ما نبدا هذا كونكور واحد اخر هادو هما الشعاب اللي دوزوا هذا الكونكور هذا دونك لا بروميير كيسيون قال لك كيل بروبوزيسيون بيرمي دو كومبليتي كوريكتومون لو بروفيرب سويفون ان هوم سان سيونس اي سامبلابل ا ان فلوف سان فلو couleur, eau ou la poisson. Là, la bonne réponse est C. Un homme sans science est semblable à un fleuve sans eau. Yani, l'insan bidoun ilm, qui chbel wahed l'ouad kbir, ma fiche l'ma. Les documents que j'ai signés, que, wesh, un déterminant exclamatif, adverbe, adjectif, ou la pronom relatif. Alors, naya, il agit, si on veut décortiquer cette phrase, l'hello amzian, radingoul mesalan, J'ai signé les documents. Les documents, par exemple, sont au bureau. Là, il y a deux phrases. J'ai signé les documents. Les documents sont dans le bureau. Il y a les deux phrases. Le mot document, les documents qui t'aident deux fois. J'ai signé les documents. Les documents sont au bureau ou là dans le bureau. Donc, on va dire la répétition du mot document. On va dire le pronom relatif. On va dire les documents que j'ai signés sont dans le bureau. Ça fait donc pronom relatif qui est un peu plus important. Je vais dire que douche pour éviter la répétition. Ça fait donc que c'est un pronom relatif. La question 43, ces feuilles paraissent trop épaisses. Épaisse est un attribut de sujet, adverbe, nom propre, adjectif. Ces feuilles paraissent trop épaisses, adlorak ki bano semikas. Ça fait épaisse. Alors épaisse, est-ce que c'est un attribut de sujet, adverbe, nom propre ou bien un adjectif? Le verbe paraître, c'est un verbe attributif. Attributif qui fait mach fnakbela. La question de l'équipe. Donc, qui contient un attribut de sujet. Donc, épaisse, c'est un attribut de sujet. Donc, la bonne réponse est A. Malgré leurs efforts, ils n'ont pas pu le sauver. Malgré. Est-ce que malgré est un pronom relatif, une préposition, un complément circonstanciel ou bien un adjectif? Malgré, c'est une préposition. Il écrit à sa mère pour lui demander son accord. Donc, il écrit à sa mère pour demander à sa mère son accord. Donc, il dit que lui, la mère. Lui est un pronom composé, neutre, masculin ou féminin. Qui fait comme lui, la mère, donc c'est un pronom féminin. Alors, la question qui suit, laquelle des phrases ou bien lesquelles
des phrases suivantes sont mal orthographiées. Les phrases les feront des fautes d'orthographe. Athéna, ils se sont rencontrés par hasard sur l'avenue Hassan II. Elle dit ma fiata chiralat, donc c'est correct. Ses paroles résonnent dans la grande salle. Athéna, ses paroles, c'est un nom, c'est un sujet, sujet fait le pluriel, ou le verbe dialo, madirinouch fait le pluriel, madirilich ent, raison, dirinaf singulier. Donc, à de la phrase a dit, il est mal orthographié. Normalement, quand goulou, ses paroles résonnent avec ent dans la grande salle. Donc, elle dit, tahia. C'est une phrase mal orthographiée. On dit le alam. Ou atteignez lesquelles des phrases? Il y en a même qui ont deux phrases ou l'axar. Il y en a une phrase, deux phrases, trois phrases. Ou il y en a une phrase qui est deux ou une seule phrase. Il est abattu par le décès de son jeune frère. C'est une phrase correcte. Il y en a la phrase D. Les documents que j'ai fait imprimer ont été volés. Il y en a le verbe faire. Participe passé dit le verbe faire plus un verbe à l'infinitif. Les ou le verbe imprimé. Qaïda amma. Mli ki koun indi un verbe. Le participe passé dit un verbe. M'tbou l'infinitif dit un autre verbe. Chnou kan chouf. Kan chin chouf dak le verbe lif l'infinitif. Il a kan hadak le verbe lif l'infinitif. Kairja. Elle a le complément d'objet direct. Donc, il a le verbe qui est à l'infinitif. Il a le complément d'objet direct, les documents. Il a imprimé. Il a les documents. Les documents qui disent l'action d'imprimer. Imprimé. Il a les documents, yani les documents qui diront l'action d'imprimer. L'accord le participe passé. Il a le verbe à l'infinitif. Le complément d'objet direct. Yani le complément d'objet direct qui dit l'action. L'accord le participe passé. Donc, les documents que j'ai fait imprimer ont été volés. Normalement, que j'ai fait imprimer, chez Wahd, d'aller l'impression. Donc, imprimer, mais chez les documents, les Kaydiroha. Donc, il y a des gens qui ont fait l'ananis Kandira. Donc, un homme a dit l'accord, il participe passé, dit le verbe faire. Donc, la phrase a dit une erreur d'orthographe, il y a des gens qui ont le S. Donc, un B ou D, on a les phrases qui sont mal orthographiés. Quel est le sens du mot ubiquiste, pardon? Le nom hada, le synonyme dialo ou omniprésent, il qui kon hadar bzaf. Quel est le sens du mot ambivalent? Naya le sens dialo ou ambigu. Ni shi hada li ghamida ou la shi wahed li ghamid tasarrufato ghariba. Alors, que signifie ou bien un comportement ostentatoire signifie un comportement caché, un comportement indécent, un comportement orgueilleux ou bien un comportement timide. Quand on dit un comportement ostentatoire, c'est qu'on fait tafakhur ou ta'ali ou le mubahat. Donc, c'est un comportement orgueilleux. La bonne réponse est naïa, c'est. La rhétorique, les kansmiwa bloura l'arabiya al-balara. Est-ce que c'est l'art de bien parler, la science du discours, la rivalité pécuniaire ou bien la servitude? La bonne réponse est A, c'est l'art de bien parler. Balara fin al-hadith. Quel mot ne contient pas de préfixe? Alors les mots flor al-faransiya qui connaissent imma simple ou la composée. Les mots composés qui connaissent imma un mot composé par dérivation ou un mot par composition, qui connaît une juge qu'il met, ou la dérivée, qui connaît imma un préfixe, yani qbel men le radical ou qui connaît un suffixe, men ba'd le radical. Donc, hnaya galou lina nchoufou fina hiya الكلمة li ma fihach un préfixe, yani ma fihach dik l'unité qbel men le radical. Wesh enivre ou la juxtaposée ou la maladroit ou la importance. On va faire le mot par mot, juxtaposé, le préfixe juxta plus posé. Juxta, c'est auprès, c'est bien sûr. C'est ce que tu as dit, c'est ce que tu as dit. Maladroit, on a mal ou droit. Ou on a importance, le préfixe IN, ou on a un P qui est IN.
Donc, هنايا le nom ou le mot li ma fiche un préfixe ou le mot enivre. Donc, la bonne réponse هنايا هي A. Dans laquelle des propositions ci-dessous le verbe conjugué à la première personne du singulier du présent de l'indicatif est-il incorrect? Wesh, sain, je sain, ou la emprunt, ou la je résous, ou la je vends. Là, la bonne réponse est B. Le verbe emprunter, mais quand ça se forme à je, mais quand il est D, qu'est-ce qu'on rire S, qu'est-ce qu'on E, I, N, S. Donc, là, il est incorrect. La conjugaison dit, le verbe à je, il est incorrect. Normalement, quand on le j'emprunte sans D, mais qu'est-ce qu'on D, quand il rire S. Quelle est la phrase qui ne contient pas de verbe transitif direct? Transitif direct, on a un verbe transitif ou le verbe li qui est un complément d'objet, soit direct ou là indirect. Transitif direct, il y a un complément d'objet direct. Transitif indirect, il y a un complément d'objet indirect, il y a un complément d'objet indirect, une préposition. Donc, on va voir le verbe qui a un complément d'objet direct. Les employés cesseront le travail à 18 heures. On a le verbe cesser, on a le travail, le complément d'objet direct. Les employés cesseront quoi? Ils cesseront le travail. Donc le travail, c'est un complément d'objet direct. Donc cesser, c'est un verbe transitif direct, c'est un complément d'objet direct. Khalid invite tout le monde. Khalid invite qui? Invite tout le monde. Donc tout le monde voit le complément d'objet direct. Donc inviter, c'est un verbe transitif direct. Hitchendo, un complément d'objet direct, les voit tout le monde. Nouha est revenu d'Agadir depuis 6 jours. Enaya, revenir, m'indouche un complément d'objet direct ou m'indouche un complément d'objet indirect. Normalement, Agadir, c'est un complément circonstanciel de lieu. Donc revenir, ce n'est pas un verbe transitif direct. Donc, on a la bonne réponse, il y a C. C'est une phrase qui ne contient pas de verbe transitif direct. Vos explications m'ont tout à fait rassuré. On a la phrase, il y a vos explications ont rassuré moi. Il y a ont rassuré moi, dit que moi, un pronom. COD, les WAME, m'ont tout à fait rassuré. Donc, la phrase a dit, FIHA, un complément d'objet direct, les WANA, moi. Donc, c'est une phrase qui contient un verbe transitif direct, les WA, le verbe rassurer. Donc, NAYA, la phrase LIM FIHESH, un verbe transitif direct, et la phrase C. La question 54, complétez la phrase suivante. Les lettres que nous avons fait signer sont actuellement au bureau d'ordre. Alors, on a obtenu le verbe faire, participe passé dialogue, plus un verbe, l'infinitif, le verbe signer. Donc, on a dit, les lettres que nous avons fait signer. Signer, je voulais dire signer les lettres. Les signer, je voulais dire. Mais si les lettres les retiennent, non, signer, c'est une action, les rédiger chez un autre. Par exemple, un responsable, un directeur, une directrice, ou chez un autre, le plus important, les qui signent l'oracle. Donc, signer, cette action, mais si les lettres les retiennent, je ne reviens pas sur les lettres, je ne reviens pas sur le complément d'objet direct que nous avons. Je reviens sur le sujet un autre, qui ne me décourage pas dans le mot. Donc, puisque signer, je ne reviens pas sur les lettres, donc, je ne vais pas dire. L'accord, le participe passé, dit le verbe faire. Donc, les lettres que nous avons fait signer sont actuellement au bureau d'ordre. Donc, on a la bonne réponse, il y a A. Quel est l'imparfait du subjonctif du verbe paraître? Wesh, que je paraisse, que j'eus paru, que j'eusse paru ou là, que je parusse. On a la bonne réponse, il y a D, que je parusse. La question, elle complétait la phrase suivante. Habitant la zone 2 de confinement, ils sortent rarement. On a la bonne réponse, il y a C. On a la bonne réponse, il y a C. Habitant la zone 2 du confinement, ils sortent rarement. Naya habitant, c'est un participe présent, dit le verbe habiter. La valeur d'un adjectif.
habitant la zone du confinement, ils sortent rarement. Bima annahom kanou saknin f la zone 2 ديال confinement, ديال الحجر الصحي, kanou kikhrjou qlil, qlil fash kanou kikhrjou. Ça fait donc on a la bonne réponse, il y a C, habitant la zone 2 du confinement, ils sortent rarement. Lequel de ces verbes n'est pas attributif? On a les verbes attributifs, on a les verbes d'état ma'roufin, m'apparaître, rester, sembler, demeurer, devenir, avoir l'air, passer pour. Donc revenir, le verbe, li ma kan3abrouch, un verbe attributif. Donc la bonne réponse est là, B. Quelle est la phrase correcte? On a atteint 4 jumelles. وحنا خاصنا نلقاو الجمله اللي صحيحه. Je ne peux pas contempler sans estimer ces découvertes qu'a faites la science. Je ne peux pas contempler sans estimer ces découvertes qu'en fait la science. Je ne peux contempler sans estimer ces découvertes qu'a faites la science et je ne peux contempler sans estimer ces découvertes qu'a fait la science. Et là la bonne réponse il y a c'est « je ne peux pas » ou bien « je ne peux contempler sans estimer ces découvertes qu'a faites la science ». On a le complément d'objet direct « sabqlina » le verbe, « sabqlina » le participe passé, dit le verbe « faire », donc « radindiru » l'accord en genre et en nombre. Dans laquelle des propositions ci-dessous, le verbe conjugué à la première personne du singulier, du présent du subjonctif est-il incorrect? هنا عطينا 4 ديال الافعال مصرفين في سوبجونكتيف بريزون مع جو وخاصنا نلقاو فين هو لو فيرب اللي ما مصرفش بطريقه صحيحه que je détruise que je comprenne que je raccourcisse que je voyage هنا لو فيرب اللي مصرف بطريقه خاطئه هو لو فيرب détruire normalement كنقولوا que je détruise حيت كنقولوا il détruise في البريزون دو لانديكاتيف غناخذوا ديك détruise وغنزيدوا عليها لي تيرمينيزون ديال le présent de l'indicatif, donc radina que je détruise, que tu détruises, etc. Donc naya le verbe li incorrect ou le verbe détruire. Donc la réponse est naya, il y a la réponse A. Quelle est l'orthographe correcte? Atteint 4 jumelles. Ou khasna lqaw jumelles li mktouba btariqa sahiha. Il faut bouillir l'eau avant de l'utiliser avec un seul L. Il faut bouillir l'eau avant de l'utiliser avec deux L, RE. Il faut bouillir avec un seul L, RE. Il faut bouillir avec deux L, IR. L'eau avant de l'utiliser. Dans la bonne réponse, il y a D. Il faut bouillir l'eau avant de l'utiliser. Donc, bouillir avec deux L, IR. Donc, nous allons la vidéo de l'aujourd'hui. Je vous remercie de l'aujourd'hui. Je vous remercie de l'aujourd'hui. Vous partagez la vidéo avec les gens qui ont besoin du concours de les espèces. Je vous remercie de l'aujourd'hui. Nous allons voir la vidéo de l'aujourd'hui. Assalamu alaikum.